Aduh, wah, apa yang ini? Pak, kena ngapa? Ayo periksa, Pak. Ayo, siap-siap periksa. Selamat pagi Pak Selamat dan Bu Selamat ya. Iya. Rumahnya mana ini? Dombiongan. Ada yang bisa kami bantu? Ya. Suami saya Bu batuk sudah 2 minggu lebih. Terus nek dalu nek malam itu kok dengan dingin. Nanti tunggu di luar dulu, nanti kita buatkan. Nanti dengan kita rujuk ke rumah sakit. Ya. Sekarang tunggu di luar dulu, nanti kalau sudah jadi kita panggil lagi. Ya. Ternyata Pak Selamat ini yang kena adalah paru-paru atau kena TBC. Jangan khawatir, TBC itu bisa sembuh. Nanti yang penting Pak Selamat harus minum obat. Jangan khawatir, TBC bisa sembuh dengan pengobatan rutin dan teratur. Salam TOS TV, temukan, obati sampai sembuh penderita tuberkulosis.